name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Bueno maray na hapon mga tugang. Aldaw po ngunyanin Biyernes. Happy weekend po sa Gabos. Sa ngaran po ni Sir Pio Fernandez na naghihingalo po kan sa iyang bosses ngunyan aldaw. Kita muna mag-iribaybahan. Welcome po sa programang Bicol Target. Ako po si Joshua Bino. Bueno mga tugang, ako baya Kuya Jun, piguri imagine ko kung sa mga maabot na bulan, asin sa maabot na 2025, kung magiging kumusta baya ang supply kan agricultural products ta digdi sa Bicol, lalong-lalo na syempre ang bagas. Nata ngaya nasabi mo, syempre mga tugang, day mawara ang kahaditan na baka maapektar ng supply kan bagasta dahil kan uminaging sunod-sunod na bagyo, di ba? Lalo na itong su Christine na talagang binaha bago sa na su probinsya kan Albay kundi su Bicol region tabi mga tugang. Bilyon-bilyon ang pagkalugi na naitala ka na Department of Agriculture Bicol pag-abot sa agricultural products digdi po sa tuya. Bilyonis iyan mga tugang, di ba? Kaya siyempre sisikanan day mahadit pag-abot sa supply kan bagas kaniba pang agricultural products digdi sa tuya, pag-abot kan mga masunod na bulan, di ba? Aram nindo mga tugang, susug sa record keto kan Philippine Statistics Authority o PSA. Kan taong 2023, 112% na rice self-sufficient ang Bicol region. Ibig sabihin, bastante ang supply ta nin bagas digdi. Day hali sa ibang lugar, day hali sa ibang nasyon, di ba? 112% rice self-sufficient kahit ang magprodusir nin nin bagas na hali mismo digdi sa tuya, digdi iterenom, digdi inani. Maray na hapon kay Sir Ogi na Milyare dyan sa barangay Gabawan sa munisipyo Candaraga, Albay. Diba? Makahadit baga mga tugang iyan. Yugon mo, kan 2023, 112% rice self-sufficient kita. Pero data yan masiguro sa mga maabot na bulan, sa mga maabot na taon. Na siyempre day maiwasan, so epekto kan uminaging routin panahon sa sektor kan agrikultura. Ta sabi baga mga tugang, kada bis may bagyo, kada bis may kalamidad na minatama digi sa tuya, ang pinaka-inot na napipilayan, iyo ang agriculture sector. Iyo ang agriculture sector tabi mga friends. Kaya dito masiguro, so kung iyan na rice self-sufficiency iyan, maabot ta pa pag-abot kan year 2025. Di ba? So Philippine Statistics Authority ka ito mga tugang, ka nagpaapod nin inflation press conference ka nakaaging mga simana. Di ba? Kan pag November kaya na inflation press conference, inflation report kan PSA, ang pigi-report ninda, so monitor ninda kan uminaging October. Iyo. Tapos, so bagyong Christine, mga tugang, tuminama bagay ito dito sa tuya. October 22 to 23, kung di ako namamali. Last week of October. Kaya sa monitoring kan PSA Bicol, medyo naglangkaw nga ni baga so inflation rate kan Bicol region.
kan October kumpara kan September 2024. Ibig sabihin, pag nagalangkaw ang inflation rate, nagkaigwa mga tugang nin pagtaas presyo, marikas na pagtaas presyo sa produkto kan mga barakalon digdi sa rehiyon. Iyo, kaya ang sabi ninda, bulan October medyo naglangkaw sa inflation rate sa pamresyuhan kan mga barakalon digdi sa Bicol region. Partida mga tugang, dai pa duman nasabay masyado, so naging epekto kan uminaging si Bagyong Christine. Tang monitoring palan kayan kan PSA, minapon sinda mag-monitor kan mga presyo first week kan October, tapos so kabangaan naman kan bulan 16 or pitsa 16 or pitsa 17, kaya day pa masyadong sinakob, so naging epekto kan Bagyong Christine. The last week of October ba ito nangyari, kaya posibleng mamatian ngayon, so epekto kaya sa pamresyuhan kan mga barakalon ngunya na bulan kan Nobyembre. Ngunya baga Nobyembre, sinakob pa kita kan Diamond, actually sinakob ko di nanganaan baga so Catanduanes, tapos naapektaran man sa ibang parte kan Bicol region, sa ibang mga probinsyas kaining si Bagyong Pipito. Kaya posible talagang may mamati kitang epekto ngunya na bulan kan Nobyembre. Yan, so imomonitor naman mga tugang kan Philippine Statistics Authority, tapos i-report naman ninda yan by first week of December kung kumusta sa presyuhan kan mga produkto sa bulan kan Nobyembre. Dahil pangani mga tugang na iling baga, medyo naglangkaw na so ibang presyo tabi Kuya John. Kami keto, naramduman ko bago abot sa Bagyong Pipito, nagsaraod kami Kuya John, nagsaod kami. Ang pinakainot na nariparo kung nagtaas presyo, ang bunay. Dahil ko aram kon sa ibang mga lugar kung kumusta ang presyo kan bunay. Ta dyan sa Legazpi Public Market, yun ang gadsuinot kong nailing na medyo alangkaw sa presyo kan bunay. So dating may presyo pang A7, 750. Ang pinakabarato ko ng nailing duman, Jerome, 850, buda 875 pesos per pilaso. Medyo malangkaw na bagayan mga tugang. May so duro darakula na 9. So ibang so talagang darakula extra large na ko nigapon. May naabot ng G's. Medyo nagmahal talaga ang ibang agricultural products. Diba? Pag abot naman mga tugang sa ibang mga manufactured goods, so diti ay baga may kunyan, may sugo baga so diti ay na dahil masyado magpataas presyo duman sa mga produkto na sakop ninda. Anong produktong sakop kan DTI? So mga canned goods, mga manufactured goods, canned goods, sardinas, iba pang dilata, noodles, bottled water, kandila, asin iba pa, nakapot kan DTI. Kaya di kita masyadong nahihiling na pagtaas presyo sa mga produktong iyan, ta syempre may sugo so DTI. Pero sa ibang mga agriculture products na pigmamonitor man kan DA, iyan mga tugang ang nahiling tang medyo naglangkaw ng presyo, and expected syempre na malangkaw pa ang presyo kaan, mabawas pa ang supply sa mga masunod na bulan dahil sa epekto kayo ng uminagi sa tuyang bagyo. Kaya sabi baga, brace yourselves. Paghandaan, magtaga-tipon-tipon ng extra sa satuyang mga bulsa. Today iyan maiwasan, kada bes baga minatapos ang kalamidad sa tuya, medyo magabat talaga ang pagbuhay-buhay. Diba? Pasalamat nga kita digi sa Albay, di kita masyadong inagihan ka na bagyo, di kita masyadong rinapado, kundi baka no magpasko, di kitang kuryente naman. Mga tugang, bareta muna kita halit dyan sa lawas. Bit-bit iyan ni Sir Al Armario. Sir Al, maray na hapon. Thank you so much, Joshua. Maray na hapon, diretso, naan mga patraining, nagigibuhon kan Coast Guard sa water search and rescue. Pagkapod na wasar sa mga barangay dahil sa suportarang ini nin budget ni Christopher Kitoko. Sigon kay ko, big porsige niya mananggad ang siring na patraining dahil sa eksperyensya kan mga luminihis na kalamidad siring kan bagyo na talagang baha ang saro sa mga kalaban ta
Alagad nariparong kulang sa mga knowledge o pagkaaram ang mga barangay officials, lalong-lalo na sinda dapat ang maging prendera diyan sa sendang mga barangay kuning kaso may mga rimalaso siringkan rescue operation. Bako sana sa dagat kundi sa iba pang lugar pwedeng mangyari ang mga siring na insidente. Kaya gusto ni Christopher Kitoko na maging diretso na mga pa-training na ni-impact ngunyan na pinuna na iyan kasubago dyan sa may swimming pool kan Bicol University, mga tagama nito coastal and participants yan, and sa aga may iba pa mga barangay na schedule man dahil sigon kay Christopher Kitoko importanteng masabutan lalong-lalo na kan mga barangay officials at mga dapat tindang gibuhon kung may kalamidad. Kaya pag-abot sa gamit na yan ang saro sa mga problema kan barangay, iyan manaan na sa iya magiging papel na pwedeng hanapan in budget yan para at least ang mga barangay preparado kung ikaso may mga rimalaso, diring kan bagyo sa experience ito na ganing kan bagyong Christine, lalong-lalo na ang baha, bako sa dagat, kundi sa mga salog na pwedeng magamit ang mga knowledge na siring kani sa paaginin mga pa-training. Yan Joshua, na impormasyon pa digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Kuya Al. Magayon ito, Kuya John, na pagpa-training kan Coast Guard, water and rescue, water search and rescue, WASAR. Pero magayon ko ta, Kuya Al, ituro duman kung takita baga sa mga barangay, kulang man ang mga resources, ang mga gamit, ora man kitang mga rubber boat, ang mga barangay, kulang man, mora ko na ituro ko ta kung ano sa mga available na gamit niyan sa barangay and kung paano ito magiging improvised na gamit pang rescue, Kuya John. Iyong kulang man ang mga gamit talaga sa mga barangay, maski sa side ng barangay, aminado ka yan. Lalo ka itong inagyan kita kan bagyong Christine, nailing tabaga. Kulangon kita ang mga lugar digi sa tuya, ang mga LGU. Kulangon, halos wala nga nin mga water assets. Di ba? Maray ka ito naradumang ko ito opisina ni Martin Romualdez, buda ni Congressman Saldico. Nag-emergency purchase baga rin mga rubber boats. Pero kung mga halos nga inda kung mga LGUs, igwa lamang nin mga saray na mga rubber boats, harugan. Kumbaga, sa nangaya, pero dahil man kaya inda sana kung talagang parte kan mga preparasyon kan mga LGUs na gabos lamang na mga assets for rescue, igwa. Pati na ko tayo ng mga pag-abot sa pang-rescue sa tubig. Okay man, at least sa mga barangay, tatao. Sabi nga ni baga, pag may aksidente, igwa mo na ng first aid. So at least, pag-abot sa rescue operation, igwa nin initial na pagkaaram ang mga barangay officials kung ano ang dapat nindang gibuhon sa mga barangay ninda, sa barangay level. Pag may baha, aram na ninda kung ano ang initial steps na pwede nindang gibuhon para ma-rescue ang mga kepo nindang rescuehon na mga residentes. Diba? May katabang na lamang ng mga rescuer staff from Coast Guard, from BFP. Bueno, mga tugang, si Sir Jimmy Nasalita. Chief J, maray na hapon. Yes, salamat Joshua, maray na hapon sa mga dagdag niya itong barita. Pig-finalize ngunya na hapon kan ADT2, Area Development Team, sa lindong niya kan Presidente, Mayor Kaloy Baldo, kan Kamalig, and knowledge exposure travel sa Seoul, South Korea. Mismong si Mayor Kaloy Baldo ang nag-preside sa meeting. Big participaran ini kan mga members kan ADT, sakop kan 2nd District, Manito, Rapu-Rapu, Daraga, Kamalig, Sin Ciudad kan Legazpi. Presente ang DILG Provincial Director Mr. Ray Caceres bilang iyo ang opisyal na pigkukonsulta ang katuyuhan na magiyahan ang ADT sa mga proseso mantang mismong DILG Director asin na mga LGOO kaiba sa travel kung sa ini mangyayari sa Enero 13 sundo Enero 18
sa masunod na taon. Ngunya na Disyembre, imbis na Christmas party, may Christmas party ang ADT, dahil na nin party-party sa pagsabing ma-travel man sana, kung saan gusto man kan ADT na maging mahiwas man ang pananaw, panurutanaw, bako sa naman digdi sa area kan 2nd District, kundi ma-experience man ang ibang nasyon, makakuha man ki mga ideya, eksperyensya sa paagikan arog ka ini na aktibidad. Ang ADT2, gari first time ini na maluwas digdi sa probinsya ni Albay, kumpara sa ADT3 na haros dakol ng mga nasyones ang bisita sa lindungkan sa indaman na presidente na si Mayor Jurem Arcangel kan Banoan kan Hobilyar. Dahil ka nag-ambag ki ideya Kuya Jem? Alay ka na maganuhan. Dahil man ta, the same, iba man surutang dinuman mi, kan ruta na dudumano nindango niyan. Iyo. Oo. Okay. So, malipot sa naduman. Magbalon ki Kwan? Magbalon ki kakugos? Ayo, termina. Dapat igawa. Ayo. Kumanap na sa nadaman sa iba. Malipot talaga duman. Iyo. Malipot. Kundig di aircon, na aircon kita, nahanap ta, lipot duman, ang aircon, an maluwas, init. Oho. Baliktad. Baliktad. Ligi sa tuya, kaya po ng aircon, duman sa inda, ordinaryong aldaw. Oo. An aircon duman, maluwas, ayo sangaw, maligamgam. Tanganing, iba ang temperatura naman. Iyo. Pero, the best ang lugar. Siyempre. Oo. Dakol na mga Koreana. Ay, dakol. Amra? Okay. Yan, sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jing. Ano tabi, Kuya Nahal, kaya paan, dawa? Sinsya na po, Kuya Jomar, and current standby muna. Alas 4:38. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na
ang aplikante sarong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa, i-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now
open. Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kahit always blooming bango sa Surf Fab New Surf Fabton Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, kahit always blooming bango sa Surf Fab based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Bicol Target Pio Fernandez. Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Maray na hapon kay Madam Maribel Barakiel Basaysay. And maray na hapon man kay Sir Jeril Aranya. Sabi ni Kuya Jeril, PM po Sir JGB, igwa naman po na 7.75 per piece kan egg. Harani na sa pugo. Sa dayuto na sa napalaan. Harani na sa nangay sa pugo ang size. Igwa man ki 8 pero madalion maubo sa Legazpi Public Market. God bless all over the world. Sabi ko na Kuya John, di talaga inasuinot kong nari para mananggad. Bago pa nagbagyong Pipito, na nagsaod kami ki pagkaon, medyo mahal-mahal mananggad talaga. Inot ko nari para subunay. Buwan ang mga tugang, dagdag na baretang hali dyan sa lawas. Sir Jomar Bien, sa Prepare Distrito Can Albay. Sir Jomar, maray na hapon. Salamat Joshua, sa mga dagdag na bareta, nag-receive na ng kapitalon para sa saindang mga negosyo ang mga para tienda o rice traders dito sa Barangay Kabasan kan Bakakay Albay. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Edsel Villesa matapos na sa inda nang i-release ang pondo na alokado kang DSWD bilang tabang sa mga negosyante ini. Sinabi ni Villesa na sa tabang ni MSWD o Aurea Barameda kan Bakakay, iginawgaw na ninda sa Women Rice Trader SLP Association o Barangay Kabasan ang cheque na nagkakantidad ng 200 mil pesos, 210,000 pesos na sa indang magagamit na kapitalon sa negosyo ninda bilang mga rice trader. Ang SLP o Sustainable Livelihood Program kan DSWD susug kay Villesa may katuyuhan na maayudahan ining mga kababaihan asin na mga yaon sa komunidad na makapagpuon kan sa indang negosyo tangani na daiman pirmi na sanang nasa pagtiyo sa buhay ninda asin ang kapital na ini susog kay Villesa iyo ang so pinag-aapod na sustainable self-reliance gustong sabihin papaikuto na ninda ini para magtalubo asin magasensuan sa indang mga negosyo. Kung ano ang magiging padalagan kan mga negosyo kan mga ini base na ini sa report di sa MSWD kan Bakakay ang mga detalye. Yan tabi, Joshua, by the way, condolence tabi sa pamilya kan sa mga Batikanong broadcaster sa probinsya Canalbay. Si Nick Bionic o Nick Bo. Yes. Iyo ang binawian kan sa iyang buhay kasuudma o kasubagong aga taga Malinaw ini. Asin nagiman ining trabahador, empleyado kang DCGB kan mga panahon dahil ko na siya inabot diyan sa DCGB. Pero nakatrabaho ko si Nick Bionic sa DCRC. Bago nagbalyo ini, nagpahingalo na asin buminalyo sa sarong radyo. Later nagbalyo sa sarong radyo digdi sa siyudad kan Tabaco. So condolence sa pamilya ni Nick Bionic, Nick Bo. Yan tabi ang mga dagdag na informasyon. Jomar Bien, DCGB. Thank you, Kuya Jomar. And condolences po naman sa nawalat na pamilya ni Sir Nick Bo. Uy, grabe da ang traffic ngunyan Sabi ni naling ko sa post ni Sir Rondon Ricaport.
Grabe ang gubot kan traffic digi sa tuya sa Legazpi. Ini ang dapat talagang mahiling kan sa tuyang mga nanunungdan. Kuya John, kung paano ninda magibuhanin paagi na nagaparadakol naan mga autong nagaagi digi sa syudad kan Legazpi. Kung paano magibuhan paraan na day man masyadong kagubot nin marhay an traffic digi sa tuya. Minsan yan day pa man rush hour pero traffic na. Magbiyahe ka Kuya John na daraga Legazpi going daraga. Mas kasayin ka umaging dalan day ka nang mahanapan na bako traffic. No choice sa paron mo nang gad. Matalo pagkatulon ang dungo ko. Sabi da pag magatul ang kamot may maabot na kwarta. Agatulon sa kuya dungo sana bako kuan. Bako ano basta yun ha. Kanto nga kan Marison Pasiring Gogon Elementary School 30 minutos din pangyari nga sa Maabaka gubutan na traffic digi sa syudad. Bueno mga tugang dagdagan tang storya si Karen Ala. Karen, maray na hapon. Yes, Sir Joshua, sa dagdag man niya itong bareta, picture to pamantan Provincial Social Welfare and Development Office o PFWDO na sapat pa man maski pa paano ang ayudang bagas para sa mga nangangaipong pamilya na naapektaran purok kaining uminaging bagyong Pipito. Iyan ang itigtaram sa DCTV News ngunyan kan namamayo kan PSWDO na si Maria Vivian Seyes sa paghagad niya to update sa opisinang ini kung nagpapadagos pa sila panao relief goods sa napag-araman man niya to sabi Sir Joshua bagas naman sa napalanaan talagang naipapanaonin ka. Sinabi ni Seya, ang presenteng padagos na sa nang nagtutunan sa indagi ayuda sa ngunyan, iyon na sa naan Office of the Civil Defense o OCD, kung saan bagas naman sa naan talagang pigpapadala sa PSWDO bilang ayuda, duman sa mga naapektaran kan bagyong Pipito. Sa as per Ma'am Seya, sa mga dilata, produs nang naipanarao. Kaya ngunyan, nagpapasalamat si Seya sa padagos pa naganda suporta kan OCD sa mga aldaw na ini dahil digdi may naipapadagos pa sindang pagtapang sa mga naapektaran na pamilya kan bagyo. Maski palan nga ni Sir Diyos sa mga na decamp na talagang naabot pa palin kan ayuda. Kaya syertong maski pa paano maakomodar pa kay ni an medyo diit naman sa pala na dako na na numero kay mga pamilya na dapat tawan kisiling na relief goods. So yan tabi Sir Joshua sa tuyang impormasyon halik sa luwas Karen Ala DCTV News. Thank you, Karen. Bueno, mga tugang, gusto kong uni kaya na mga nag-serve as enumerator, supervisors. Second this year, baga Kuya John na PAPSEN CBMS, Census of Population, muna itong community-based monitoring system kan Philippine Statistics Authority digdi sa probinsya kan Albay may nagkapira pang mga munisipyo an urutro na sa tuya Kuya John nahihirak man nga na ako ta syempre pinagpagalan ninda sagud ngunyan day pa na-receive sa kompensasyon ninda susweldo ninda su kwarta na kumbaga bayad sa pagtrabaho ninda makireparo man tabi makiasikaso man anong nangyayari dyan sa PSA Albay tanata haluyon makasireldo ining mga enumerators pinakinabangan ta na po sa serbisyo ninda kan uminagi pang mga bulan na nagpakondosir ni na PAPSEN CBMS nagtrabaho na sinda nagtios ka na init ka na aldaw nagpasyar sa mga harong-harong napakinabangan ta na sa serbisyo ninda natalugod ngunyan medyo nadipisilan sinda na makuha naman so dapat na para sa inda dapat ko ta Kuya John napapakinabangan naman ko ta ninda so dapat na para man talaga sa inda di ba dahil naman ko ta pagpara padipisilan ang mga nagsirirbi ta nagparagal naman po yan kung medyo syempre pasiguro man sa mga dokumento sa mga requirements na PSA pero at least may magtuwang may magtabang, may magsimbag kung sinda naghahapot, nag-follow up, di ba tabi? Kairak man uminagi na so mga bagyo, imbis ko ta ito, naibakal naman lamang ki kunyan, pagkakan,
saray na pagkakan. Di ba? Nagparagal naman. Kaya rakman bagat habi Kuya John. Kaya nakapirang ulit na pirang simana na sa kuyang kakaulit-ulit. Kakahapot dyan sa PSA. Ano na, nori na lamang ni Damaris si B. So dapat na para man talaga sa inda. Bayad sa indang trinabahuhan, pinagalan. Makireparo man tabi, makitabangan. Kaya rakman po kayo. Siyempre, may mga pamilya man po yan. Budan, nagpagal man sinda. Kaya, dapat tayo naman ko madipisilan. Sabi nga ni ibaga, naramduman ko na, karoon ko ito si Wilbert Lee. Dapat nga, ang gobyerno, dahil maging pagabat sa tao. Diba? Kung oras lugod na, kay puwan na kan tao, so dapat na para sa inda, yung lugod, so dipisilo na lugod na dululukon. Makitabangan lang tabi. Na makabot naman sa inda, so sa indang sweldo, so sa indang alawan. Pinagpagalan man po nila, nagkaperang bulan. Sabi nga ni Ibaga, kung maraot ang experience paano pa sa masunod? Sisipang ma-apply ka yan na magtararabaho dyan. Magralaog as enumerator, supervisors, pag nagpapakondisir nin mga survey, mga census. Iyo po, makicheck na lang tabi dyan sa PSA Alba. Hindi ko aram kung sa ibang mga opisina, hindi ko aram sa ibang mga lugar kung siring man kayan. Pero ang nag-aapot kaya sa Kuya Kuya, nag-paabot ng concern ang mga tagaligdi sa Albay, particular na sa 1st District. Bueno, mga tugang, salamat po kan sa inyong pag-antabay si Kuya John Napoles, sa Technical Department, sa IT si Jerome, sa production si Shara May Leron, sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, Jenny Ballaran, Angel Mostaza, asin Mary Joy Jaresco. Si Joy. Ako po ang sindong nakaibahan, Joshua Bino, salamat, maray na hapon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol